السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, ваъзабыз, Аллагь буюрса, болажакъ сапаргъа чыгъагъан адам не затланы билме герек, юрютме герек. Неге бу ваъза бугюн сапарны гьакъындан? Неге тюгюл эсе, сапарны, лап да уллу сапар, алгьамдулиллагь, ёллар да ачыкъ. Кёп бусурман къардашларыбыз бу гюнлени ичинде, иншааллагь, гьажи ёлгъа, гьаж къылмагъа тербене. Аллагьу Таала барысын да оьзлени муратларына етишдирип, къабул болгъан гьажлар къылып къайтмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шо саялы къайсы сапаргъа барамсакъ да, буланы билме герекбиз биз. Неге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир затны да къоймагъан уьйретмей, айтмай. Тек гьажи сапаргъа барагъан заманда да юрютмесек, о бизден бек осал иш болажакъ, къардашларым. Неге тюгюл эсе, бизин ислам динибизни багъанасындан бир уллу багъанасын биз кютме барабыз. Шо мекенли болсун учун, Аллагь рази болагъан кюйде болсун учун, биз шону болгъанчагъа Аллагьгъа ялбарып, гьар бир суннатларын юрютюп барма герекбиз, къардашларым. Ким сапаргъа чыкъма сюе буса, огъар тийишли бола, сюннет бола мушаварат этмеге. Мушаварат деп айта алим адамгъа, оьзюнден эсе бек билеген адамгъа, гьар затны гёрген адамгъа сорап, нечик этсем яхшы? О кюйде, ола, барсанг яхшы сапаргъа деп айтса шо адам, оьзю инанагъан адамлар да. Сонг истихар намазны къылмакъ. Гёресен, истихар намаз къылмакъ да экинчилей геле. Башлап къурдашларынга, къардашларынга сорап, масала, бир-бирде бола. Неге гьажгъа барамысан да сорайсан. Бу йыл гьажгъа барма сюесен, тек сагъа ёлдашлар тапмайсан. Сагъа жан авруйгъан, гьар затны уьйретер деп эсинге гелеген. А къурдашларынг бар, ола, биз жыйылып, дагъы йыл охугъан алим адамыбыз да бола арабызда, шону булан бирче барма сюебиз дей. Ва шо вакъти шолар булан бармагъа къоймакъ артыкъ болуп къала. О саялы мушавара этмек гьар бир ишде яхшы. Сонг эки ракаат намаз да къылып, истихар намаз деп негет этиле огъар. Аллагь булан мушавара этесен. Аллагьым, магъа шонда гьажгъа барма яхшымы, яда палан сапаргъа барма яхшымы деп, шо намазны этип, шондан сонг оьзюнг урунагъан ишлеге урунасан. Аллагьу Таала енгил этсе сагъа шону, гьар иш арив бажарылса, иншааллагь, шо яхшы бола. Амма бажарылмай, къыйын болуп, бармай къалсанг да, сен бил, ким булан мушавара этген бусанг да, Аллагь шону арив гёрмеди, сагъа къалмакъ бу йыл яхшы болду. Шодур истихар намаз, Аллагь булан мушавара. Сонг да, къардашларым, адам сапаргъа гьали энни чыгъаман, мекенли деп онгарылгъан заманда, шо адамгъа тийишли бола васият этип чыкъмагъа уьйден. О кюйде разилигин алмагъа къардашларыны, къызардашларыны, хоншуларыны, жамаат агьлуну, оьзюню межитиндеги, айрокъда ата-анасын. Сонг да дагъы да тийишли бола оьзюню этген гюнагьларындан тавба этип чыкъмагъа, Аллагьдан кёмек де тилей туруп. Сонг гьажгъа барагъан адам буса, шо адам, яда умра гьажгъа бара буса да, ола, виза ачылгъан магъа деп чабып чыкъмай, янгыз визаны ойлашмай, оьзю гьажны ишлерин уьйренмек. Нече визалар ачылса, не бола, ону гьажисын бузуп гелип къалса. Яда болмаса, оьзю булан гьажи бир книжка алып, гьажны гьар бир затын англатагъан, шолай уьйренсе, дагъы да ёлдашы да болуп, яхшы болур. О кюйде савдюгерчи адам сапаргъа чыгъа буса, огъар да борч бола. Савдюгер этегенде не затны алып барма ярай, не затны алып гелме ярай. Барып, Москвалагъа фуралар булан, КамАЗлар булан барып, акъча беремисен, не зат сюемисен юклесин, мен ичмеймен чи, мен тартмайман чы деп юклеп, гьаракъыны да, папиросун да, шолай бусурманлагъа заралы болагъан, алдатып гелтиреген бир, гьали, масала, Китайны юмурткъалары бола, искусственный. Алып шо юмурткъаны алып гелесен. Мен, магъа несинедир деп. Башгъа янгыз гьаракъы тюгюл, гьар инсангъа зарал этеген затны сен биле туруп алып гелсенг, о да гьарам бола. Сапаргъа чыгъагъан адам савдюгерге шоланы билме герек. Сонг да, къардашларым, кёп рагьат зат муна шуну биз юрютмейген кёбюсю адамлар. Сапаргъа чыкъгъынчагъа алдын эки ракаат намаз къылып чыкъмакъ уьйден. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: ما خلف أحد عند أهله أفضل من ركعتين يركعهما عندهما حين يريد سفرا. رواه الطبراني. Гьеч адам оьзюню уьягьлюлерине дагъы артыкъ яхшы зат къоймас, эки ракаат уьйден чыкъгъынча намаз къылып чыкъмакъ йимик деген. Сен къоягъан акъчадан да, къоягъан охраналардан да, уьй-ер, бар затдан бек артыкъдыр дей эки ракаат намазынг. Шо эки ракаат намазда да сюннет бола Алгьамдан сонг Къул я айюгьал кафирун охумакъ, болмаса экинчи ракаатында Къул гьуваллагьу агьад охумакъ. Яда буса Алгьамдан сонг Къул аузу бираббил фалакъ, экинчи ракаатында Къул аузу бираббин нас. Рагьат затлар чы. Ону амма юрютмей. Кёп адам гьали сумкасында тербенсе бола деп тура. Шонг эки ракаат намаз къылып битген сонг, дагъы да яхшыдыр охумагъа Аятул Курсий. الله لا إله إلا هو الحي القيوم деп ахырына ерли. Неге яхшы буланы охуса? Кимге яхшы? Ким шону охуса деп айта уьйден чыкъгъынчагъа, لم يصبه شيء يكرهه حتى يرجع. Шо адам оьзю сюймейген зат шогъар болмас сапарда дей. Амма сапарда артда авария болса, бир аврув болса, артда охугъанда геч болдунг. Сен саялы яхшы. О кюйде гьажгъа барагъан адам, гьажгъа бараман деп чыкъды аэропортгъа, олар сагъа ёкъ, барма ярамай деп чыгъа ала. Шо бар затдан сагъа парахатлыкъ. Охуп Аллагьу ла илагьаны да, къылып намазынгны да, Аллагьгъа аркъа таяп чыкъдынг. Сен сюймейген зат болмас. Дагъы да сюннет бола لإيلاف قريش деп, шо да Къулгьудан азгъына уллу. Шону охуп чыкъмакъ. О кюйде уллу алимлерден гелген зат бар. Абул Гьасан ал-Къазвиниден: إنه أمان من كل سوء. Бары да яманлыкълардан сагъа шо парахатлыкъ деген. Абу Тагьир бин Жагьшувагь деген гиши айта: أردت سفرا, мен бир сапаргъа барма сюйдюм. وكنت خائفا منه, шо сапарда къоркъуп тура эдим, не болар экен шонда деп. Шу لإيلاف قريشни охуса яхшы бола деген гишини янына бардым дей. Ондан дуа тилей туруп, дуа этсин магъа сапаргъа барагъангъа, ёлум тюзелсин деп айтып. Мен шону янына баргъандокъ, шо адам оьзю айтып къойду магъа дей. Сапаргъа бараман деп айтма да айтмагъан эдим дей. Ким сапаргъа барма сюе буса, къоркъма да къоркъса душмандан яда бир яман жандан, охусун لإيلاف قريشни деди. Шо шогъар бар яманлыкълардан парахатлыкъ деди. Бу адам арив караматлы, Аллагьу Таала гьар затны ачгъан адам болгъан. Шо негетине гёре гелген, оьзю айтгъынча огъар айтгъан не затны охуса яхшы экен. فقرأتها, мен охудум шону дей. فلم يعرض لي عارض, шону охуп мен чыгъагъанлы, магъа бир де мен сюймейген зат сапарда болмады дей. Сонг да шулай эки ракаат намаз къылгъан сонг, Аллагьгъа дуа этип ялбармакъ. Аллагьым, сенден кёмек тилеймен, сагъа аркъа таяйман. Аллагьым, бары да къыйынлыкъланы мени ишимде енгил эт, сапарны къыйынлыкъларын да енгил эт, магъа яхшылыкъланы бер, мен талап этегенден артыгъын да бер деп тилейсен. Ва менден яманлыкъланы тайдыр. Аллагьым, юрегимни эркин эт, юрегимни нурландыр, ишлеримни енгил эт. Аллагьым, мен сенден тилеймен, сагъа аманат этемен нафсимни ва динимни ва агьлюмню ва мени бары да къардашларымны. Ва бары да сен магъа ниъмат этген затланы сагъа аманат этемен. Ахырат ишлерден ва дюнья ишлерден. Аллагьым, сен бизин барыбызны да сакъла яманлыкълардан деп. Нечик арив дуадыр ёлгъа чыгъагъан адамгъа юреги эркин болмагъа. Шолай Аллагьгъа макътавлар да этип, башында салават да салып, ахырында да макътавлар этип, салават салмакъ, муна шулай яхшыдыр шу дуаны охумакъ. Сонг да оьзюню еринден туруп, гьали энни сумкасын да алып, тербенген заманда чыкъмагъа ёлгъа, шонда да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам этген дуасы бар. Гьеч сапар къалмай эди шону охумай туруп деп айта. اللهم, я Аллагь, إليك توجهت, сагъа багъып бакъдым, وبك اعتصمت, сени булан сакъ болдум. اللهم اكفني ما أهمني. Аллагьым, магъа кёмек эт шу мен оьзю уьстюме, бойнума алгъан затны кютмеге. Гьатта мен уьстюме алмагъан, ойлашмагъан затланы да, магъа тарыкъ болагъан затланы, шоланы да магъа эсиме салып кёмек эт дейсен. اللهم زودني التقوى. Аллагьым, магъа сенден къоркъмакълыкъны толтур юрегимни. واغفر لي ذنبي, гюнагьларымдан да геч. ووجهني إلى الخير أينما توجهت». Къайда бакъсам да, магъа яхшы ёллагъа бакъдыр деп. Шулай затлар, къардашларым, Аллагьны алдына барагъан заманда, айрокъда гьажны иши ярты болмасын деп, шулай дуалар булан Аллагьгъа бакъса, Аллагьу Таала зая этмес оьзюню, иншааллагь. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: «إن الله تعالى إذا استودع شيئا». Аллагьгъа ким бир затны аманат этип къойса, «حفظه», Аллагь ону сакълар дей. Сен бир адамгъа семьянгны, ола машинингни, тюкенингни аманат этип къойсанг, бек сав адам да дурмуса, шо адам сакълаймуса шону, Аллагьу Таала оьзюгер аманат этген затны Аллагь дагъы да бек сакълай. Бир хабар бар, ажайып хабар. Умар асгьабаны заманында болгъан деп айта, радияллагьу ангьу. Бир ата да, улан да гелген деп айта Умар асгьабаны янына. Экиси де бир-бирине бек ошай, къарасанг, тенгилер йимик де гёрюне. Умар асгьаба айтгъан дей, радияллагьу ангьу: «Я, бугюн мен тамаша зат гёрмегенмен. Не уллу бек ошайгъан адамларсыз экигиз де», — деп айтды. Атасы айта: «Сагъа биз бизин хабарны айтсакъ, — деген, — бизин хабарыбызны, сен дагъы да бек тамаша болурсан», — деген. «Я, не хабарыгъыз бар дагъы сизин?» — деген. Атасы айта: «Мен бир керен сапаргъа чыгъагъан заманда шу уланымны анасы айлы вакътиси эди, шу тувгъунчагъа. Анасыны къурсагъына къолумну да салып, айтдым дей: „Аллагьгъа аманат этемен сени, гьей мени балам“, — деп. Къурсакъдагъы яшгъа айта. Шолай айтып гелдим дей, сапаргъа да барып. Гелсем, къайынларым къаршылады мени дей. Сорадым дей агьлюмню, олар сени агьлюнг гечинген деп айтды дей. Баягъы Аллагьгъа аманат этген чи бу яшын. Аллагьу Таала оьзюгер аманат этген затны зая этмей дей. Артда о къайынлары гёрсетди дей, о, гьана сени агьлюнгню къабуру деп гёрсетди дей. Шо къабурдан биз гёмгенли пар чыгъа деп айтды дей. Пар. Сав адамдан пар чыгъагъанда йимик пар чыгъа. Ачма да къоркъгъанбыз сен гелгинче деп. От, тютюн чекмей, пар. Олар ачайгъанлы барып ачдыкъ дей къабурну. Къабурну ачгъан заманда шо ананы аякъ тюбюнде яш бар эди деп айта, сав эди. Шонда бир тавуш гелди дей. Сен аманат этген затынгны ал. Эгер экисин де аманат этген бусанг, экисин де табар эдинг деп. Сав кюйде сен гелгинчеге деп. Умар асгьабаны заманында болгъан муна шулай ажайып хабар. Аллагьу Таала сакълап болагъангъа шеклик этсенг, сен имандан, динден де таясан. Аллагьгъа къыйын зат ёкъ сакъламагъа. О къабурда болса да, кёп уллулардан эшитгенмен хабарлай туруп. Ярраны, ташланы сындырагъан заманда доп-дёгерек таш, бир тешиги де ёкъ, ичинде саппа-сав бакъа чыгъа яда бир башгъа жан чыгъа. Аллагь ризкъыны береген. Ананы къурсагъында тынып, тыныш алма воздух бармы? Воздух берип тура. Ананы къурсагъында ичме сув бармы? Аллагьу Таала ананы къурсагъында къатынгишини бойдан бузулмакълыгъы токътап, шо къандан, оьзюгер шо къатындан гетеген къандан яшгъа ашама сув да бола, аш да бола. Ону этип болагъан Аллагьу Таалагъа муну этмеге къыйынмы? Валлагьи, тюгюл. Гёрдюгюзмю, Аллагьгъа аманат этип гетсе болагъан хабарланы? Озокъда, герти кюйде Аллагьгъа аркъа таяп, оьзю этеген затына да инанса. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннети бар. Оьзю уьйде къоягъанлагъа айтып гетсин, агьлюсюне, яшларына: «Мен сизин аманат этдим Аллагьгъа, оьзю аманатланы зая этмейген», — деп. Артда гьай аман деп башын тутгъан булан бир зат да болмай. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ким сапаргъа бара буса, ёлдашларына савбол этсин. Жамаатгъа бара буса, жамаатдагъыларынга: „Муна мен гетемен, гьажгъа бара тураман, давай, дуа аманат, гечип къоюгъуз“, — деп айтсанг, Пайхаммар алайгьиссалам айта: «فإن في دعائهم، فإن الله تعالى, Аллагьу Таала шоланы дуасында яхшылыкъ эте дей. Сагъа гелеген шондан хайыр бар», — деп айта. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «ثلاث دعوات مستجابات», уьч дуа Аллагьу Таала жавап береген. Шолардан бириси «دعوة المظلوم», оьзюгер зулму этилген адам, сен биревню къыйнасанг, малын алсанг, мысгъылласанг, инжитсенг, шо сагъа дуа этсе, шону дуасы жавап бериле деген Аллагьу Таала. Гьатта капир буса да шо. Дагъы да дуагъа жавап бериле «دعوة المسافر». сапаргъа чыкъгъан адам, айрокъда гьажи сапаргъа чыкъсанг, болгъанча осал дуа этме тарыкъ, неге дуанга жавап бериле. ودعوة الوالد على ولده. Ата-ананы дуасы деп айта. Ата-анасы барлар, болгъанча шоланы разилигин алып, анам, атам, бир дуа этели деп, муна шону бажармакъ айтып. Неге? Ону дуасына жавап берилеген саялы. قال الترمذي, шо гьадисни де гелтирди бизге имам Тирмизи. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип бир яш айтгъан: «Мен гьажгъа барма сюемен», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону булан юрюй туруп огъар айтгъан: «Я гъулам, гьей яш, – деген, – Аллагь сагъа иман салсын, Аллагь сени яхшылыкъгъа бакъдырсын, Аллагь сен башынга не иш тутгъанмысан, шогъар сагъа Аллагь кёмек болсун», – деп. Ону аны Пайхаммар да уьйрете тура. Пайхаммарны дуасы нечик арив дуадыр огъар. Сонг къайтгъан заманда о яш къайтып гелип, Пайхаммаргъа салам берди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар айтды: «Аллагь гьажингни къабул этсин, гюнагьларынгдан гечсин, гьажгъа чыгъаргъан харжынгны да Аллагь къайтарсын», – деп. Муна шулай дуаланы олар да этме тарыкъ бизге, биз де гьажилеге этме тарыкъбыз. Неге Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «اللهم اغفر للحاج». Гьажгъа баргъан адамдан Аллагь геч деп тилеген. «ولمن استغفر له الحاج». Кимден гьажгъа баргъан адам геч деп тилесе, шондан да Аллагь гечсин деп Пайхаммар тилеген. О саялы гьажгъа барагъанлар, айтасан, Пайхаммарны межитине барсанг, магъа дуа эт, Каабагъа барсанг, дуа эт, Арафада барсанг, магъа дуа эт деп, муна шону айтмакъ, сен бир де башгъа тюгюл, оьзюнг де шонда болгъанда йимик, иншааллагь, дуагъа жавап бериле. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биревню ёлгъа сала буса, «أخذ بيده», – дей, шо адамны къолун тута эди. Ананг буса да, уланынг буса да, къурдашынг буса да. «فلا يدعها», шо сапаргъа барагъан адамны къолун йибермей эди, оьзю йибермей туруп. Шо адамны аявлу экенин билдирмеге. Артда шо дуаланы да айта эди: «Аллагьгъа аманат бол, динингни де, ахыр амалларынгны да Аллагьгъа тапшураман». Ахыр амал недир? Шонда гьаж къылып битген заманда гьажынг къабул болагъан кюйде, оьлюп къалсанг да иман булан гетмеге, муна шулар сюннет бола. Гьатта Умар асгьабагъа Пайхаммар, къарагъыз, оьзю де айта болгъан. Шо дуаны сыйлылыгъына дагъы уллу аламатдан азмы? Пайхаммар, лап сыйлы халкъ, тилей Умардан: «Гьей Умар», гелип изну талап этди Умар гьажгъа, умра гьажгъа бармагъа. Пайхаммар айтды: «Гьей Умар, мени де унутма дуагъа къошма», – деген. Умар асгьаба айта: «Пайхаммар магъа шо сёзню айтгъан заманда дюньяда ва дюньяда бар затдан шо магъа бек юрегиме исси тийди», – дей. Шо аявлу болду, дей, Пайхаммар оьзюгер шону айтмакълыгъы. Дагъы да о кюйде самолётгъа минген заманда охулагъан дуалар бар, къардашларым. Барын да айтсам, узакъ бола. Самолёт гётерилип барагъан заманда айтмагъа герек дуалар бар, къардашлар. Самолёт тюшеген заманда айтма тарыкъ дуалар бар. Уллу ниъмат тюгюлмю, къардашлар, 6 айлар булан барагъан гьажгъа адамлар, 3 сагьатдан, 4 сагьатдан барсанг. Шогъар шюкюр этме тарыкъ Аллагьу Таалагъа. Онда сурат чыгъарып, кёкленип, булутлар, ону булан турмай, хабарламай. Ярай чыгъарсанг да, тек дуаланы унутма. Бош юммакъны да сёйлеме. 2 сагьатгъа шонда чыкъгъан заманда бирер шу юхлама къарай. Юхлама. Кёкге дагъы не чыгъарсан, не чыкъмайсан. Не ерде сен Аллагьны эсгерсенг, шо ер сагъа шагьат болур, дей. Кёклер де шагьат болса, тюшюп турамы сагъа? Шо адам кёклерде де Аллагьны эсгере эди. Шу ваъзаны къысгъартып къояйым, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да тавфикъ берсин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьар бир ишлерибизде суннатын юрютюп, Аллагь рази болагъан кюйде бары да ишлерибизни этмеге. Магъа да ва сизге де. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.